Xina sei oferese bolsa estudu 15, treinamentu ofisiál ba Eskola Tékniku Vokasionál iha territóriu nasionál. Kuarta-feira, loron 19 fulan Fevereiru ne'e, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hala'o enkontru ho Embaixadór Timor-Leste ba Xina, Loro Horta, iha salaun VIP Ministériu Edukasaun, Vila Verde, Dili. Sekretáriu Estadu Domingos Lopes Lemos fó agradese ba Embaixadór Loro Horta ne'ebé vizita Ministériu Edukasaun hodi diskute asuntu kona-ba dezenvolvimentu Eskola Tékniku Vokasionál sira iha rai-laran, liuhusi oferese bolsa estudu. I agradese ba señór Embaixadór Timor-Leste ba Xina, ne'ebé mak ohin mai vizita Ministériu Edukasaun. Liuliu halo diskusaun uitoan kona-ba andamentu ka prosesu Eskola Tékniku Vokasionál liu ita-nia rai-laran. Mós ita mós hetan esplikasaun ruma ka anin fresku ruma husi señór Embaixadór, liuliu ba Eskola Tékniku Vokasionál, ba bolsa ne'ebé mak governu Xina atu oferese ba Timor, mós ho situasaun sira ne'ebé presiza ita tenke tuir hamutuk atu rezolve ho embaixada para atu nune'e bele halo embaixada halo kooperasaun ho governu Xina di'ak liután, liuliu área sira ne'ebé mak importante ba Eskola Tékniku Vokasionál nian. Tanba ida-ne'e mak ohin lokraik ida-ne'e, señór Embaixadór mai ho ekipa vizita Ministériu Edukasaun, ami diskute uitoan kona-ba situasaun ida-ne'e. Área saida de'it ba ida bolsa estudu? Ha'u-nia orsida mak señór Embaixadór bele esplika mais detalle kona-ba ida-ne'e. Ne'ebé situasaun ne'ebé mak ohin señór Embaixadór esplika katak governu Xina sei oferese bolsa 15 bolsas ba vocational training, ne'ebé mak diretamente iha Sekretáriu Estadu nia tutela rasik, tanba ida-ne'e maka ita espera katak bolsa ne'ebé mak governu fó, bele fó marjen di'ak ba Timor, ou fó vantajen di'ak para atu nune'e timoroan sira bele hetan bolsa ida-ne'e. Sin, sin, ita liga ba bolsa estudu ne'ebé fó liu ba tékniku vokasionál. Será que ensinu sekundáriu sira-ne'e durante ne'e ladún iha? Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.